Pankaj Deka pen Pramod Das aphan pherangke pen kesor. Borsing Teron lang-ok aso kachopangreng pen ali kachepalong. Babu Kramsa rubber quintal 10 sose me chopidet. Kardom, pini Karbi Prime Time along pen neli Rasing Joyenti Katharpi, non birta angton pen arju-ik tha. District Press Club of Karbi Anglong lapen Diphu Press Club chelangsi pherangke aphan nongno kevanver Pankaj Deka lapen Pramod Das aphan pherangke pen sorpon plotlo. Pherangke amen pen kali kalang asai keklem abangphu Pankaj Deka lapen Pramod Das aphan District Press Club of Karbi Anglong lapen Diphu Press Club angbong chingvai patep pame pen Pankaj Deka lapen Pramod Das aphan aron ateng ingsaisi pherangke pen sorplotlo pusi District Press Club of Karbi Anglong ameiphu Diganta Teron lapen Diphu Press Club ameiphu Borsing Rongphar atum pen tokjir alo pen pachethang ponlo. Lasi kevangjilang arni Pankaj Deka pen Pramod Das atum pherangke chekrong pen kaprek kaprek asai klemdet pusitame District Press Club of Karbi Anglong lapen Diphu Press Club atum chinidundelo lapen amethang atumsi adai che-en nangji pusi meiphu banghini pen pangdak pon. Jor Teron arong amekar Borsing Teron inut sai kachetiki abangphu binong lapen alangli hem along fisheries mate langbi kethom do kadokave pen chiri isi ra chitim anke langbi mate fisheries ahutsi lang-ok pangrengsi hem rit chelang-ilo. Karbi Anglong Autonomous Council avoreng chotondundedet setame mena chepaduk pame lapen klem pame lote Karbi Anglong Autonomous Council pen kipipon voreng avarsai klemkledet ta penang an kereng avarsai pen chepalong ponthe. Lasonsi Mahamaya constituency keparlopon Jor Teron arong amekar Borsing Teron alangli ningkan 15 arta ahut pensi sai chotiki pen ason ason chepalong ponlo. Borsing Teron amena ahem along langbi mate fisheries kethom do. Alangli langbi kechengsi abangke lang-ok aso paphipo lapen adunthu alangbi abangke lang-ok aso pathe muchot aphan adunthu alangbi along jokponsi chiklo 3 sose plenglote kejutsi alangbi along ok aso joksi ok pathe ponbom pusi nangchethandun. Borsing Teron alangli ningkan 20 sose lang-ok chepangreng pensi ahem arit chelang-ikbomlo. Kedamtang aningkan setame ningkan isi along 30,000 sose si chepalong pon lapen amethang alangbi along ok aphan dawai daru kipi pen kapathe kali, lake amethang abiri along ason ason arvo kipi pen loksi lang-ok kapathe pusi nangchethandun. Borsing Teron alangli ke ok kapangreng chot kali, sok han pen chenglok ason ason asai kachotiki pen setame penang an ale chepalonglo. Neli ok kepangreng. Pining pen ningkan 20 an soselo. Ok aso cho-en unpo la langteng pusi pulo, la fishery abangke. Langteng along chojokpo. Anke dana pine la-an chopidun thekthe, chonamdunji avarsai mane khoros pati kave ajoine. La pukhuri along alangtum kopima kecholong laso pen kethe, laso ok neli ningkan isi along halaso ahut abangke nane 20,000, 15,000 lasonsi longchot ok ador ta ave. Lapen la non an abangke ok ador do pu tame neli 30,000 ba 35,000 ansi longchot chot. Aphrang ke. Aphrang ke. Sitame laso tangka pensi neli, neli piso, neli so, lapen osomar kecharli akhoros anta lo. Sitame apukhuri thetan pen ok kepatheji, pathetan, pathetanji kosonlo ma lo ho. Ok aphan a-an pu ahormu. Amat neli la ingkan arvo akreng, akrengsi laso adup ok aphan pilo. Amat ok atum menmen vangpa amat chochedet. Lasi laso aphan kepachudetji koson ma pu amat phe-e aduk akovar thusailo, ok atum vangpa amat aphe-e aduk pen anke an aduk latum cholo. Amat ke laso pachobom pachobom pen aphi abangke ingkan arvo ingthan-i ta pilo. Ta ta chodet. Aphi abangke bap arvo, rikang arvo, thengpi arvo le pi tang. Ahokpet abangke neliphan agriculture ahin pen abangke la ok aso kopine kepangreng, pine avarsai abangke labangke neli longdelang. Pen neliphan nangpiponpe labang mate. Labangke. Nangli ta pachinilo ma? Lasi laso ahin abangke neli hala sorkar atum aphan ta pachinidundelang. Labangke. Sitame ok aso production abangke neli aphrang aphan ta la common carp pu ok abangke kuribom. Labangke. Athe common carp ok aphan extra alang along hadi, la common carp de jogom lote hadak papati nangpo, papati tang-et lote ok api nangnep-et pen. Hala dak la ati angse bikok te aso vangpak ati. Lasonsi neli la common carp abangke namne aningkanvang ta. Emethang si dak si product kori bom. To, to. Lapente non neli kadokave arat aphan ta choningri ingtung. Labangke la news kelang atum an sitame. Bithiphang Dili Terang arong amekar Babu Kramsa rubber mehi ke-utang quintal 10 sose kabirti tang me chopedet. Bithiphang Dili Terang arong amekar Riso Kramsa asopo akibisi Babu Kramsa methang ri 50 ang-i buphrup chepadukhrup pen sai chotiki 1000 sose adang rong 500 sose kacho-e kachosom adirak mate rubber aru achiklo pen aphik kevak pangchengsi phre achiklo an chiklo jon pho angbong kapangrum mehi ke-u kapakrengtang lapen mehi ke-u thubom apor ahut Phre niphai 17 arni kopai kelangno ajok menmen me choteram rubber me chopedet si pame punputlo lapen lakh 10 sose apharman atangka nahokdet ajok ningduk thektik kachiru charnap amekri anaplo pusi nangchethandun. Lasi komane aning kimi man peng kedo kethe keding hamphang asong lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum kanghon kachinso pen akerap nangpi thekjima pusi pherangke angno ningduk ninglang thektik pen kachiningri alamthe nangchepaklangdun. Rubber me chopo alam nanglitum kadokave ta laso reporter atum vanglo, lasi pini neli lam ethe theni bak jaiji. Thekthedet seta, lasi nangtum angno neli lam nangjilo, neli sopo ateng lo tema, neli ik asopo, Babu Kramsa pu arobor pen ame atum si adhi choklem bom, laso apot latum May achiklo pen May, June, July, August, September, October la pas ma angbong laso alanglitum si kachepaduk ahron ja laso an abangke laso si la ar-ut chot pulote laso si adam long much-ut pu abangke me ke dak ke do nangkoklo mati. Ar-ut de pote mihi pensi ar-ut nangji mati. Lasi laso mihi kepaluji laso kar-ut pu ajoine amatsi ladak latum ke dip ta dip kangpluplo. Seta laso aphi la jolpan nong chodamlo ne, mate ahemphu abang lang tong jundamlo ne, laso aphi amatsi chongran ur amat aphi abangke loge loge amatsi abangke ekdom la-an ahormu abangke kerap un-edetlo, cho-ikdetlo. Kosonsi akar kelut thengma pu ya lo. Keklo ke plang bak klo ham yen mana. Plang bak keklo longpop si mane lason laso po. Kachingjir mane la, dak la angtang kelong ma di, ingduk rui manang klo long lason po. Lason, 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 ta chinine detlo. Anke di, ar-u-elo pusi anke me ta san kanglaplo. Kechoklo pu jalo. Non malomso apor aphan birta among ton pajna. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Hi Diphu, this is Alobo Naga and I'm really excited. I am coming to Diphu on the 29th of October for the Messiah 5, and I will be judging and performing my new songs from the new album. So see you guys there and God bless you all. Make sure you come for the Messiah 5. Nanglitum ajo phirlo dawai daru kelong kasiksak doma? Do pulo tangte non penke matha nangnelo. Alon Medicare Store. Kechengsi Karbi Anglong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpulo. Lapen ajat adawai le nangji seta ladak longpon ikji. Lapen kelongle adawai nangji pulote order pikanglote prapjin pen longpon ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medicare Store along nanglitum ta humri iknon. Ansose kachiniji aphan la aber kipi a-number along humri ik tame. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Jolinda Kramsa chiklo jon pho soselo ame kachecharche akeso kelong lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen Amri Constituency MAC D Uphing Maslai aphan kerap kachohang abirta KAT News asai hem along birta nangle. Amri constituency keparlo Umswai Amei Kramsa arong amekar Habe Kramsa lapen Kari Phangchopi asopo akibi Julindra Kramsa kedamtang chiklo jonpho aphrang pen amek chechar chedel keso cholong loklo. Alangli Diphu Government College third semester angdengsi charlibom. Sonsi alangli laso keso chelang-o anlo. Jagiroad Hospital, Diphu Medical College along anta chelanglaplo. Bonta kemeji angthek avedetlo. Lasi non abangke tangka kave pen kesung thektiklo. Lasi keso abangphu a-ik Bijoy Kramsa lapen asarpi Kari Phangchopi ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen Amri constituency local MAC DU Uphing Majlai atum aphan kerapdun vekji aphan kachiningripon. Yang phli yang pho dopo. Chiklo jon throk an dopo. An ulo an chelangbom ta ni media si doctor along kevan. Ko pharman. Non doctor along damlo an Guwahati cheponnon pu alam lo. Lasi. Kerap kachohang. Jolindro Kramsa pu. Kaporhi abang dak Diphu Govt College porhi. Second sem lo one. Pining an. Oh, third sem lo. Porhi anke dak pensi keso cholongponlo kayatlo. Amat pu rong damjui le he. Amat nim aron chelanglo. Nim ta chelanglo amat. Un-edetlo doctor along ta chelang pi ai pilo dawai ta Jagiroad ta cheponlo. Amat dak ta un-e Guwahati ponnon perong alam lo he. Amat just ta dak Diphu cheponnon lang senang pulo. Tumi dik si Diphu kevanlo, arong pen. Vanlo, anke dak ta tumi paklanglo, ningsam paklanglo, dak la Inghi Optical alongsi paklanglo. Mane dak ta un-elo, Guwahati le cheponnon pel he. Lasi non abang ke nelitum abang la kachelangji aphan ma asapso katora do che ele yo. Lasi non neli choningri abang ke la. Ha nelitum nat Amri ke local MAC ke Uphing Majlai mati. Aphan asapso ba akerap do asonte pel he. Lapen la ilitum kachinghon CEM Tuliram Ronghang sir aphan tame laso kesung pen nangpajok anji aphansi neli ahin pen choningrilo. Anchalo. Anerlo si. Anerlo ta chechar chelo, ajo abang ta chechar chelo, kiri lok ya lo. Son lo, bar pi bar sota kiri pon ya lo ya. Amethang dam thek. Bank name, Apex Bank, Jolindra Kramsa, account number 35104201007976, IFSC code HDFCOCACABL. Pini Karbi Prime Time ke lapu-an si kangton paiklo, dome thakme, kurvangthu.